We are here at episode 8. The last episode was. They've all been incredibly strong episodes with very important messaging. And with last episode. Well, actually, with each episode, they are very specific in what they are trying to get across. So I'm curious what else they're going to start to present to us in this episode. What are we going to question? What about society, law, the people, the government, what issues they're going to bring in, because they're always new. It's always refreshing to see their take. And these characters really want to make a difference, or at least are trying to. Maybe not always the best way, but at least trying to, and that we are getting two sides to the story. I thought seeing Sean and White together under the flag was very important. And just the other characters around, even the side characters, say that these people matter. And then we had the case of Graham, Eugene, and Black. Now, I'm not saying there isn't going to be anything between Graham and Black. Maybe Eugene is out of the picture for a while now, seeing as White, as Black, didn't answer her question, so she walked off. She did not seem interested in Graham in that way, but that could be for now. Also, now that she's maybe not in a few episodes, we'll see what happened between Black and Graham, because there's clearly a sort of connection there. Otherwise, they wouldn't have presented angles and images and moments for us to sit back and question if there wasn't something there. We left the episode with Sean barging in to Black's room. Watching White try to close the door was a great little moment there from both of the actors. We know they're getting closer. And I feel like these characters are a bit too happy. If this episode still has them happy, then we know there's going to be a big boom coming, which means that could be Todd, that could be Towie, that could be about Sean's dad, or maybe Black wakes up. We did see how much the bruising had subsided on him, and it is soon time for him to make an appearance. And I'm curious when Sean will find out about who White really is. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. อย่านั่งเตียง You just push him about. ทำไมอ่ะ ก็กางเกงมึงอะใส่ Why did you seem ที่ so ไหนมา afraid to sit on the อยาก bed? ซักผ้าปูที่นอนใหม่ แล้วไง กูต้องถอดกางเกงปะ ลงไปนั่งที่พื้น ลงไป I feel like Sean is a little bit afraid of Black, or maybe he didn't expect that reaction. แล้วบอกให้กูนั่งพื้น ก็ห้องกู So you're drinking, there's issues, let's address them. มีอะไรจะคุยกับกูอะ That was nice. There was like a little gloss over it. There's clearly connection growing between these two. And it's nice it's taken this long. We've been able to grow with the characters and understand them. วันนั้นกูใจร้อนไปหน่อย Wow, he is กู apologizing. เลยเลี้ยงเหล้าชดเชยแทนแล้วกัน เห็นไหมมึงก็จะมาขอโทษกูอะ He just doesn't want to say it. He has it in his มึง own เปลี่ยนไป way. เยอะเลยนะ And he likes how much you've changed. มึงใช้สมองมากขึ้น ยิ้มง่ายขึ้น ตั้งแต่เรา Oh, that was a ทำเรื่องนี้มา voiceover. ไม่เคยมีครั้งไหนที่คนเห็นด้วยกับเราเท่านี้เลยนะเว้ย ใช่ไหมล่ะ มึงเห็นข่าวแล้วใช่ไหม So you are listening ที่เขา to ไปตั้งเต็นท์ปักหลัก White's ฐาน side. หน้าบริษัททวีอะคนเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะ ยิ่งหลังเลิกงานเนี่ยยิ่งเยอะเลยอะ เห็นละ ไอทวีเดินไปทางไหนก็มีแต่คนด่า ตอนเนี้ยทุกอย่างอยู่ฝ่ายเราแล้วนะเว้ย And you've got to keep that momentum going. ไอ้ทวีมันทำอะไรมึงวะ You mean to his dad. มึงอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของมึง คนอื่นไม่เกี่ยว แต่มึงไม่จำเป็นต้องเก็บไว้คนเดียวนะ Some people. This whole scene, by the way, has been incredibly beautifully done. Minus that weird voiceover moment. But watching Sean not say he's sorry, but try to formulate it in other ways, it's his way of trying to say he's sorry, but also the looks he's given it. Their looks between them have been very soft.
There's a lot of lingering emotions behind their eyes. And White is correct. Some people don't know how to express themselves to others, or they keep it in. And it's clear Sean does that. And I feel like it's so it doesn't burden other people, because we've seen it with Yok, where he felt really bad where his mother having to leave her job at that particular room because of what they did. So it's not as if he's callous. None of them are bad people. And it's so nice seeing this side to both of them and the development. And White has really changed this group. Just look at episode 1 to now and how everyone is different and how they communicate. But also how much Sean trusts White. You know, no one else in the group knew bits of information that he has now either blurted out or is expressing. So it's showing you that Sean really is falling for White and this new persona of Black. And it shows that this group just needed a little bit of a change for them to come up a little bit closer and maybe a better understanding of what they're trying to achieve. And now that they're starting to achieve it, they're understanding the people around them as well. ถ้ามึงได้แชร์มันออกมา มันอาจจะดีขึ้น I mean, look at Sean's eyes. หรือถ้ามึงอึดอัด กูพร้อมที่จะรับฟังมึงนะ Oh, he's about to cry. Also, the gloss again. See how they're doing this gloss? This is really nice added touch. พ่อกูเคยทำงานให้ทวี เป็นคนขนยา Ah, he was trafficking his drugs. ตอนแรกที่กูรู้ว่าช็อกแบบมึงเนี่ยแหละ ตั้งแต่เด็กกูคิดว่าเขาเป็นคนดี เป็นฮีโร่ของกูมาตลอด Never idolize anyone because they always put them on a pedestal. Oh, he's กูอ่านหนัง touching สือ him. อยู่ ตำรวจมาเคาะประตูบ้านกู แม่กูเป็นลมทั้งยืน ตอนที่ตำรวจบอกว่าพ่อกูขนยา Well, yeah, that your life is now different. สุดท้ายก็โดนตำรวจยิงตาย Was it Dan who killed him? Is he a connection to Sean? Because he's a police officer. No, look at Sean trying to keep it together. That was really nice หลัง acting. กูกับแม่โกรธที่เขากล้าสอนกูให้ซื่อสัตย์สุจริต And then he wasn't honest himself, yeah. จากโกรธกูก็กลายเป็นเกลียด สิ่งที่เขาทำมันตามกูไปทุกที่ ทุกคนที่โรงเรียนรังเกียจกู This domino เขา effect, กลายเป็น see? ไม่รู้จัก Because they weren't real friends. จนสุดท้าย ตอนนั้นกูคิดว่ามันคงสายเกินไปที่จะหาคำตอบ หรือว่าแก้ตัวให้พ่อกู คน And this เดียว is what ที่ you're trying to do. คนนี้มีเงิน มีอำนาจมากพอที่จะปิดคดีนี้ไปแบบเงียบๆก็มีแค่ทวี ใครๆก็รู้ว่ามันค้ายา But it was also because the police were involved. If this is also why it was brushed ดั aside. งนั้นกูคิดว่า คนอย่างกูจะไปสู้อะไรมันได้ ชีวิตกูไม่เหลืออะไรละไม่รู้ He จะ had อยู่ no ต่อ one. ทำไม Yeah, he didn't have anyone. แต่มึงก็ผ่านมันมาได้แล้วนี่ It's so interesting watching White like this and Sean react to him this way. Like, it's โชคดีที่ sweet. กูเจอมึง แผนของมึงทำให้กูมีเป้าหมายในชีวิต รู้จักวิธีสู้กับไอ้ทวี Give you a reason to live. Like, so he was that close to taking his life. Oh, he's doing his ear thing. กูดีใจนะ ที่มึงเล่าเรื่องนี้ให้กูฟัง But yeah, he gave him the reason he was so close to death. Sorry, when someone does that with someone's ear, that's a really sweet thing. แล้วก็รู้จักมึงมากขึ้น It makes you fall for him as well. ทำไมมึง Even อยาก though ฟัง I เรื่อง think you have. เพราะว่ากูอยากให้มึงไว้ใจกู อย่างที่กูไว้ใจมึง Oh, he looks มึง so ไว้ใจกูเหรอ innocent. มึงให้กูตายใจปะเนี่ย No, he clearly trusts you. White, I think, sees จะทำอะไร good in a วะ lot of people. เฮ้ยเชี่ย Oh, trust exercise. No, I hate this. No, do not do trust exercise with เหี้ยอะไร me. ของมึงเนี่ย
ก็แบบทดสอบความไว้ใจไง มึงไม่เคยเล่นเหรอ Because he does that in real life. No, don't do อะไร that. ของมึงวะ คือการไว้ใจไง Oh, Sean. You got it bad. They do really well with this use of makeup to make them look a bit more shiny, grittier. A little bit more dirtier. They did really well, even with the eyeshadow that you can clearly see. แกล้งหลับเหรอ This is serious romantic elements and energy. I mean, look at this. This is very sentimental and caring. Yeah, he does have those really nice lips. Touching people in a sensual way to find out things you like about them, to map out a memory of them. This is what it feels like. It's like a sensory memory that Sean's doing. See? Just touching every part of him to remember it. He might not get close to him again. I mean, we know they do. You know what I mean. แม่งหลับจริงวะเมาทั้งหมดดิดเลยนะมึง ผมคิดถูกคิดผิดเนี่ย ถูกดิพี่ พี่ได้ไปอยู่ใน I งานโปร don't เจก know. ต์ของผมเลยนะเว้ย ต้องดีใจดิ แล้วผมต้องทำอะไรบ้างอะ Get naked. Trust me, it's gonna happen. พี่ถอดเสื้อผ้าออกได้ไหม ฮะ Hmm? ถอดด้วยเหรอ โปรเจกต์ของผมต้องการจะสื่อสารด้วยภาพนึกของคนในสังคม ที่ถูกกดขี่จากระบบที่ไม่ยุติธรรม ผมไม่ได้พูดเล่นนะพี่ ผมต้องส่งงานอาจารย์ ผมคิดว่าจะใช้ภาพนู้นเพื่อสื่อให้เห็นถึงความเจ็บปวดของคนที่ถูกกดขี่ร่องรอยของ If you're talking สังคม about personal pain and injuries, I ว่า wonder ทำไมเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน if ถูกมองความงามไม่เหมือนกัน yeah, defined differently when we're all human beings. But it's also จริงเหร just อ how people are sometimes. จริงดิพี่ I wonder if Dan is Oh, going to no. show some sort of ไม่ pain. ต้องเก่ง Like, is he going to feel exposed ผมไม่ and เคยทำอะไรแบบ open? เนี้ย ปล่อยตัวตามสบาย แล้วก็ปล่อยใจไปเรื่อย Yeah. So that's what I'm curious about is the human body, and he wants to pain and expression through that. I wonder if this will untap something in Dan because he's trying to show the victims, and I wonder if whatever's happened to Dan, like whatever pain, will come out while he's doing this because it's very, for some, freeing, for some too much exposure, and I'm not just about the naked skin, but just being open towards someone because we don't really know much about him. And so that kind of element, I feel like a little bit. Sometimes they do a bit foreshadowing, and again, it's nice with the shadowing that they've got, the way they're sat. ๆ นั่นแหละ รีแลกซ์ How is it? You say relax, but it's not exactly easy to relax. รีแลกซ์ยังไงวะ And we know York can draw beautifully. So I think he'll really captivate the true essence of Dan. So it looks like he's using negative space right now. พี่คงไม่ค่อยได้ออกจากสอนอใช่ปะเนี่ย ถึงได้เขินผมขนาดเนี้ย I mean, he's naked. เป็นตำรวจที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์นี่มันเหนื่อยมากปะ ไม่เหนื่อยหรอก การเป็นตำรวจอะเป็นความฝันผมตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วตอนเด็กกับตอนเนี้ย Can never be me. มันยังสวยเหมือนเดิมอยู่ไหม Oh, he's asking the right questions. That's very smart. Look at the reaction. Clearly, the dream he thought it was isn't what it turned out to be. ค้างท่านี้ไว้ก่อนนะ โฮลมให้ผมด้วย เอาขาขวายื่นไปข้างหน้าหน่อยดิ
แล้วก็มี How is he ประสาน supposed to กับ hold that feeling? Talk to him then. โฮไว้ก่อนนะ ค้างไว้ด้วย He draws really quickly. And he shades in really quickly too. Notice how they did a lot of close-up of the eyes. What did I say about the pain and him earlier? It was foreshadowing to clearly trauma that Dan's gone through. แค่รู้สึกเหมือนได้สารภาพบาปที่ตัวเองเคยทำไว้ฮะ See? ผมเคยทำพลาดมาก่อน This is gonna be about Sean. ผมก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ Maybe that คื was นค what วามยุติธรรม changed the course ผม of ก็ his ทำไม่ได้ life. Claim justice. สุดท้ายผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย See what I mean about? I wish I could draw, especially this beautifully, just in shades as well. เสร็จแล้ว อยากดูไหม He's literally confessing to you. He's burying himself, literally, and you're just about the image. ผมชอบ The picture อัน all นี้ยังไม่ your เสร็จนะ มันแค่ภาพสเก็ตอะเดี๋ยวผมต้องเอากลับไปวาดแล้วก็ลงสีใหม่ เราดูงานจริงแล้วกัน ผ่านมาแล้ว It feels like Dan needs comforted. Sean needed it. Now it's Dan. Is this a bare your soul episode? Also, look how dirty you made him now. What else are you about to find out, Sean? เฮียอะไรวะเนี่ย Are you tired? Are you tired ไอ้ of ช้อ that? นไอ้ Bit ช้ of อน kinkiness. Bit of trying to find out the แท truth. งปะ นี่มึงมัดกูเหรอ ในห้องเนี้ยมีแค่มึงกับกู แล้วใครจะมัดมึงอะ มึงทำแบบนี้ทำไมวะ To get you to trust ลอง him. คิดดิว่ากูทำแบบนี้ทำไม มึงเล่นเฮียอะไรเนี่ย ปล่อยกูดิ ปล่อย ปล่อยมึงก็ได้ กูมัดมึงขนาดเนี้ยคงปล่อยมึงให้โง่กับ Yeah, where do you think you're going? มึงอะปล่อยกูบอกให้มึงปล่อยกู I would go for the neck. Yeah, มึ fine. งหมาเหรอ Don't care, you tied him up. I would go for that neck. There's no way I would let มึงปล่อยกู crush him. Crush. กัดเก่งขนาดเนี้ยมึงกัดเชือกให้ขาดเองเลยแล้วกัน ไอ้ช้อน ไอ้ช้อนกำลังเดินไอ้ช้อน Kind of takes away the sweetness from the first part. แล้วข่าวไอ้ทวีที่โรงงานมันไฟไหม้ มีสารปนเปื้อนในสินค้าฝีมือพวกมึงใช่ปะ Why do you want to know? นี่ไง แล้วมึงก็ไม่บอกกูอีกแล้ว กูขอโทษ ทีหลังถ้ากูไปทำอะไรอ่ะ กูจะรีบบอกมึงเลย ไม่งอนนะ กูไม่ได้งอน งอนกูก็ไม่งอน No, he needs information. พี่เลย เดี๋ยวเธอมึงอะ โอ๊ย Oh, okay. วันนี้ไอ้ทวีมาบรรยายที่มหาลัย มึงจะมากี่โมง กูมีเรื่องจะคุยด้วย เฮ้ย Yeah, because obviously, if he's how he's talking that, you know Sean's gonna be มา there. หามึงถึงที่ มึงจะหนีกูไปอีกเหรอ แล้วของอะซื้อมาเยอะแยะไม่กินก่อนนะ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว Because it's so refreshing, it fills up your stomach. ฝากปิดห้องด้วยนะ กูเป็นคนใช้มึงมั้ง Are you gonna go through his stuff? Oh, what's going on with Graham? Because that look, he never usually looks like this.
ขอโทษมึงเรื่องยูจีนด้วยนะเว้ย Oh, okay. อ๋อ มึงจะเตะจะต่อยหรือจะเฮี้ยอะไรกูก็ได้ กูยอมหมดเลย Yeah, but his reaction to that is very different. He like there's genuine guilt. งั้นมึงให้อภัยยูจีนเขาได้ปะวะ เขา See? รักมึงมากเลยนะเว้ย But you love her. You seem really sad for her. ไอ้แบ็คกูไม่อยากให้มึงเสียคนดีๆอย่างเขาไปอะ ทำไมมึงต้องมาพูดแทน See, such a person like her. กูคงไม่กลับไปยุ่งกับยูจีนอีก I feel like this has really highlighted how much he likes Eugene. ใช่ครับ ปัญหาที่ว่านี่รวมถึงข่าวโรงงานที่โดนบุกรุกต้องเอาพนักงานออกด้วยหรือเปล่าคะ อันนี้เป็น Ouch. คำถาม She went with a great question ก็ though. เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เรื่องเนี่ยทำให้บริษัทของผมอะได้รับผลกระทบอย่างหนัก รายได้โดยรวมนี่ก็ลดลง ผมไม่เคยคาดคิด Well, มา it ก่อน would, yeah, ว่า 'cause จะ people มี have คน reacted. ที่คิดประสงค์ร้ายกับผม แล้วทำได้ถึงขนาดนี้ เพราะเขาทำให้พนักงานที่ผมถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกับผม ต้องตกงาน สั่งแต่พูดเอาดีเข้าตัวเลยครับ What are you gonna do, Sean? คุณว่าไงนะครับ คุณบอกว่าคุณชดเชยพวกเขาแล้ว แต่มันเพียงพอสำหรับชีวิตที่เขาสูญเสียไปเหรอทำแบบเนี้ยมีแต่ทำให้เขาอดตาย นักศึกษาระวังมารยาทด้วยนะคะ Oh, I mean, นั่งลงก่อน has there been ไม่ any เป็นไรครับ evidence ผ of ม that อยากพูด part? ไม่เป็นไรครับนะฮะก็ดีครับที่ถามมานะครับ Because he's being reactionary ผม right สัมภาษณ์ now. ไปแล้วนะครับ ว่าถ้าใครที่เดือดร้อนจริงๆมาคุยกับผมก็ได้ ผมช่วยเหลือแน่นอนไม่ต้องห่วง แต่ก็อีกแล้วครับ มันก็ต้องไปตามความเหมาะสมและความเป็นไปได้ คนเราเอาใจทุกคน You're trying to spin this. ไม่งั้นก็คงขอไม่มีวันจบ แต่การที่คุณไล่คนออกแบบนั้นน่ะแปลว่าคุณไม่เคยเห็นคุณค่าชีวิตคนอื่น ไอช้อนใจ Yeah. ศึกษามารยาทด้วยนะคะ ต้องขอโทษคุณทวีด้วยนะคะ That. งั้นเรามาพักเบรก 15 นาทีกันก่อนก็แล้วกัน ไอช้อน ขออนุญาต Yeah. นะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ Because Sean's reacting in an aggressive manner, he's going to look like the bad person in this situation. ความโกรธที่สุมอยู่ในอกของชอนทำให้ผมเข้าใจได้ในทันทีว่าหลายครั้งที่เขาแสดงออกด้วยความรุนแรง Yeah. เป็นเพียงเพราะการกบจิตใจที่อ่อนไหวอยู่ภาย Because ใน if he lets go of that ผมไม่ pain, โกร he'll ธ break ที่เขา down. ทำให้ผมเจ็บปวด เพราะรู้ว่าสิ่งที่เขา He's เจอ lost มัน everything. เจ็บ He ปวด doesn't ยิ่ง have กว่า family anymore. This is what we saw in the trailer, right? They're going to have their confrontational moment. น้องครับ โอเคหรือเปล่าเนี่ย Clearly not. โกรธอะไรพี่ไปเนี่ย แต่เมื่อกี้พี่ชอบนะ ถามตรงดี Mm-hmm. ผมก็คงถามได้ดีจริงๆนั่นแหละพอทำให้คุณโมโหได้นี่ ก็มีโมโหนิดนึงอะนะ น้องก็ถามพี่แรงนะ Oh, he made sure it was harsh. พี่กลับรู้สึกชื่นชมน้องมากกว่า งั้นเหรอ Did you ถ้า admire ผม my ถามอีก father? คำถามเนี่ยจะชื่นชมผมอีกไหมพอจะจำหน้าลูกน้องคนนี้ได้อยู่ไหมครับ กล้าพูดออกมาได้ยังไงอ่ะว่ารักลูกน้องเหมือนครอบครัว พี่จำได้ Uh-huh. What do you have to say in this แต่ moment? พี่ไม่มีอะไรต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และต้องพิสูจน์เรื่องนี้ทั้งสิ้นนะ เพราะมันไม่เป็นเรื่องจริง อย่ามาตอแหล คนธรรมดาแบบนั้นเนี่ยนะ จะไปเป็นเจ้าพ่อค้ายารายใหญ่ ถ้าไม่มีใครอยู่เบื้องหลังอะ น้องพี่รู้สึกเสียใจนะ This is where it gets tricky about is he actually involved or ไม่ not. เกี่ยวข้องกับยาเสพติด แต่พี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย ได้คุยกันแบบนี้ก็ดี ที่เขาถามหน่อย ที่น้องถามพี่แบบเนี้ยต้องการอะไร ต้องการเงินเหรอ หรือว่าต้องการหาเรื่องพี่ Oh, he hasn't decided yet. Because he's now confronting the thing that he's wanted to for so มี long. แค่คุยกับผมอยู่แค่2 คน คดีก็ถูกปิดไปแล้ว กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว พูดความจริงออกมาเถอะ คนที่ตาย Was my พ่อ father. ผมเอง See, this is see like the pain in Sean. น้องครับ พี่ขอโทษนะ แต่ถ้าให้พี่พูดความจริงอะ
ความจริงก็คือน้องมีพ่อที่ค้ายาเสพติดไง นั่นคือความจริง พ่อของน้องค้ายา แล้วพี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย มึงทำมึงก็พูดออกมาดิ พูดออกมา Why would he do that? ใจเย็นๆ เฮ้ย He's not gonna confess that. ไงมึง หายไปมาทั้งคืน ไปห้องไอ้แบ็คมา He was somewhere อ๋อ else. กูก็นึกว่ามึงอ่ะ จะโดนรวบไปซะละ กูอุตส่าห์เป็นห่วง นี่เฮีย ผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะเฮีย That มี is อะไร true. ก็ว่ามา What did you find? กูหาเบาะแสให้มึงได้ละ อะไรวะ เป็นโกดังขนส่งสินค้า พวกแม่งซ่อนยาเอาไว้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าในเครื่องทำน้ำอุ่น Ah, มันใช้ okay. ชื่อบริษัทข้ามชาติบางหน้า แต่ไม่มีใครรู้นะว่าทวีมันเกี่ยวข้องอ่ะ แถมมันยังใช้ตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ ถ้าเราจัดการโกดังนี้ได้อ่ะ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดก็มีโอกาสถูกเปิดโปง Yeah, we need to see what else is going on because Tali, we're given the idea that they're trying to do a full sense of security that he's not involved fully, but clearly there is something going ก็ไม่ on. ได้เป็นอะไรด้วย มึงเป็นอยู่ไอชอน He knows you. Is he going to say about his worries about White? Again, with the music, they incorporate a moment. The hell is that? ไงจ๊ะ Is he gonna look up where you tied him up and ดิ้น look at เย the อะเลยดิ marks? รอยเพียบเลย เพราะมึงอะไรจะมาพูดมากอีก เอาของมา แล้วจะให้กูขนของอะไรมาเยอะขนาดนี้เนี่ย จะไปเดิน Oh, he's up to something. อย่าบ่นนะ You're gonna spend the night เดี๋ยว together. มึงจะต้องขอบคุณกู ที่ให้เตรียมของมาครบ เพราะคืนนี้เราต้องสอดแนมทั้งคืน จะได้ไม่ต้องออกไปไหน ไป Is this him marking out escape routes or where? มึงเอาคืนกูเหรอ No, he's playing around with you. They are showing little moments with that moment where he pushed him. It's, you know when you like someone and you kind of play around. เฮ้ย บันไดสวยว่ะ แข่งวิ่งขึ้นชั้น 3 กัน ใครถึงก่อนชนะ ได้ เฮ้ย เดี๋ยว Okay, really? You're going to do that? You have a big bag on you. ก็ของกูเยอะให้กูขึ้นก่อนดี งั้นเอากระเป๋ามา เฮ้ย Yep, there we go. โอ้โห ตายหาแล้ว Don't do it. It's water. ไม่เอา ไม่เล่น เอ้ย แกล้งกูอีกแล้ว มาช่วยกางเต็นท์เลย I wonder if that's what White does. He likes to tease the ones he likes. สองคนนั้นมันไม่ได้ถนัดการสอดแนม แต่คนที่ใช่คือมึง Mm-hmm. We know he needs contacts. They're really using a really nice amount of music. Like, it feels very right. I wonder how much they had to retouch up that arm tattoo throughout filming. มึงเห็นโกดังตรงนั้นไหม ตรงนั้นน่าจะเป็นที่พักยาของไอทวี ด้านหน้าน่าจะเป็นจุดทางเข้าออก Okay. น่าจะมีอีก 3-4 จุดที่เราจะพอแอบเข้าไปได้ แต่เรายังไม่รู้ตา So ราง he is เดิน looking ข for องมัน weak กูอยาก points. ให้มึงจับตาดูให้หน่อยอะ มึงคิดว่ากูจะช่วยมึงเหรอ แกล้งกูขนาดเนี้ย Yeah, you ไม่ช่วยก็ will. ไม่เป็นไร กูเฝ้าคนเดียวได้ ไม่นอนคืนเดียวคงไม่ตายหรอก กูรู้ว่ามึงเก่ง ทำได้ทุกอย่าง กูเก่ง Yeah. แล้วถ้ากูอยากช่วยมึงอะเราทำด้วยกัน มึงคงไม่แย่หรอก Mm-hmm. งั้นมึงมากับกู ไปไหนอะ ตามมาเถอะนะ Okay.
Look, Sean's smiling. We don't really see him do that much. He seems to smile the most when he's around White. Or if at all. Oh, hell no. So this is Sean admitting I trust you. And that you will always catch me. Yeah, it's that whole thing of catch me when I fall. มึงเล่นนี่อะไรเนี่ย ตกไปตายได้เลยนะ Not with you though. แบบทดสอบความไว้ใจไง ก็เห็นอยู่ว่ามึงล้างกูไว้ ไม่ทิ้งกู ใครทิ้งตัวแบบเนี้ยกูก็จับหมดอ่ะ No, you will... อย่าสำคัญตัวเองผิดเลย Come on now, White. กูสำคัญตัวเองผิดไปแล้วเนี่ย มึงสำคัญตัวเองผิด เป้าหมายในการมีชีวิตอยู่ของกูคือเรื่องนี้ แล้วก็มึงอีกคนหนึ่ง There we go. It's not just that anymore that gives him a reason. You're giving him a reason to be alive. Or he moved back there. That was interesting. This is something very different for these two. I mean, it has been building up for White and Sean. I guess this was like a little bit of a little date. It's also just really nicely done because we had that moment of hesitation from White. Now they have one another. I can't deny, I absolutely love the stylistic filming nature of this. I really like what they do with the camera works and the symbolic imagery and the use of light and spatial awareness. It really is done to invoke a lot of emotions. So this felt more like a pain episode. People either letting go of their pain or expressing it. We had Sean confessing what happened with his father, who his father was, what it did to him, losing his mother, almost losing himself, and then finding Black and the group and having a reason to live because he's able to put that pain into something. And in his case, it's been towards Towie and hatred and anger, because if he lets go of that, then he truly feels alone. And they did a lot of lingering looks between White and Sean, a lot. You know, to establish how much of a connection they've built. And then, of course, Sean's true intention, which was to get White drunk to find out more information, things that he knows deep down have not been correct, and then other things that are maybe starting to click into his mind, because if with the glasses, I thought that was very important, and that's why he tied him to the bed, because he knew something wasn't right, and also he just tricked him, but he still confessed, so he was allowing White in, but he still wants to know a bit more. And then Dan and Yok, I'm glad we're getting more scenes from them. I'm very glad, because I needed to see more, because they have a lot more to tell in their story. With Dan feeling exposed, clearly not just symbolically or metaphorically,
but actually exposed because he's nude in that moment. He has nothing to hide behind. Him crying and saying he's confessing his sins. I do wonder if he was the cop who shot Sean's dad. Clearly, we haven't been told that, and that might not be the case. But he spoke about how he always wanted to be a police officer, his dream, but then clearly the reality of his dream isn't what it should be for him. And him seeking justice in the way he can, and the reform of it when there's something that went wrong. Hopefully they bring that up a little bit more. And then the confrontation with Taui, who it felt, I'm not sure though, because we've been given instances where he's clearly nefarious and does underhanded things, but that moment where he was not going to confess, but seeing the hurt in Sean, but now he knows, Taui now knows, because Sean confronted him and was too reactionary, which is he now knows that probably Sean was the one behind what's going on, so they better watch out because the group will be in danger. There was too much, as much as it was a pain episode, there was too much sweetness as well. You know, for the characters, that it was bringing characters together, and as we all know, something has to happen to make it kind of go boom. And Howie will be a big thorn in their side. Then the Graham moment that we got, again, the way he looked at Black and he was asking Black to forgive Eugene and talk to her and things like that. For me, they're really highlighting Graham liking Eugene. That's what I'm getting right now. So I don't know what that means for Graham and Black. Maybe Black liked Graham. And the actual message that White found was from Black. I'm not sure in that case. They're not really clear fully, but I feel like they're more clear about Graham and Eugene. So again, maybe they are the couple, and it relates to the image we get when the show first starts. Or maybe it will build up to Graham and Black. But right now, it seems to be heading more towards Graham has feelings for Eugene, but she has feelings for Black. It's a tricky little triangle that's going on. And then the trust exercise, that, no. No. Having Sean, it felt like Sean created a date night. That's what it felt like, under the stars, watching stuff, with one person in a tent. And what they did beautifully with that kiss scene, which is they gave a little moment of hesitation with White. If you look, he moved back slightly and then they went in for the kiss. And there seemed to be a little bit of a light, natural light and halo around them. They did that, and then obviously the pan away so you could see where they were. And there was something very beautiful within that moment, and this is clearly they trust one another. And Sean confessing or expressing that it's not just the gang that kind of keeps him alive now, it's White. White is given him a reason to smile. We saw him smile when he grabbed his hand and ran a little bit. He's given him a reason to feel something more than just anger and pain, and he doesn't have a family. So he's finding solace in White, and then they hugged at the end and it felt like they were coming together. I just found it very beautiful. Beauty in the pain is what it felt with this episode. There's still a lot of questions and a lot of what is going to happen because things are going to get more dangerous. They just clearly have to because this show highlights that. The social issues were still there, but I felt like this was also more of a cool down episode before it really picks back up again. There were elements of it. We got that when they had Taui at the university. Some very good questions, or should I say one very good question before Sean got angry. But watching Sean and White understand each other more, trust one another, and really go for it. The romance side is just that, it's on the side, and I really appreciate that because it's allowed us to really get to know these characters and see their development and see their growth
and see the attraction and the pain, all the emotions that they can have built. And we're seeing this, we now know that White and Sean do have a connection, an attraction. And they did it very well within looks as well. They also did something that I really like, which is, and it's just a comfort thing, some people like it, some people don't. But if you notice with Dan and Yok, you know, they did the whole tenderly rubbing your hand or your dirty hand against someone's face, but it was supposed to be a sweet moment, you know, it's affection, it's caring. And then in Sean and White's case, watching White stroke Sean's ear, that's a very intimate but a very loving thing to do. And it's the look as well of content. So things like that are extremely romantic, and for me, hit more of a note than sometimes a confession or a kiss scene, just because it's way more intimate. And it's nice to see that, you know, they're allowing us these little intimate moments. And they're fractional, but they're there and they're very powerful. And then it culminated, obviously, in the end, which was beautifully done. And it felt like a release for both of them. It's just what now comes now that Howie has an idea of who Sean is. What happens to the gang? Sean has been investigating in the room, so he knows something is going on. We don't know exactly what he found in the room, but what they showed is he could have found more. But he has to find out about White and Black. I mean, that's going to just be part of the story. It's how he reacts to it, and does he feel hurt? Does he feel betrayed? Is he fine with it? And I do feel like Black is going to wake up soon. We need that moment of the twins being together. Thank you for watching.